Jingkah pha, tuni jingkah hin Bihar kapha tauvin, Bihar a hi, Bihar sunga len ni, ijat kan, nikhat lhung kei vang jong kijot teitei kit in jan jong. Ipi hile, tuni hi ani nina hitan, jingkah matah. Kei jan lha duty kanei le, tun ka imut sot jep in. Tua hi pung 6 makhai, pung 7 alhing dei tan. Chua hi, tui kalah pau hin, chua hi tui kila ji ta hi. Dai tui kajop ji hun, veleu chu langa kho. Kan kap ding. Kan jum ding. Chulai tui kikhodoh nau namu mai thei u. Ahin lai khu kalah pa jiu ahin. Ipi le tuni hi day 2 vlog ti taute. Manchah nau kan kap kit ding. Tua hin, Bihar chomkhat kakingah u chu kahung kipat doh kit tauvin. Gam hi amin a iga ja ho pai. Tua hin thet len nalai. Gam hi anom tho e. Inlang ngai um e, inlang ngai um e. Kajot nau direction hi inlang kijuna bang jeng in, ahivangin kachena agam kha cheh cheh tan, ipi hile after 9 months or after 6 months jou le, imacha a kona inlam jona hung kile pan ding ahi. Lungkhalam mong mong e. Hinkho eiti jeng e. Ipi bou kisei ding ham. Vaikon hi. UP a loi ho, Dimapur Training Center a ho. UP toh UP toh na kai. Aha, sa te, aha, duty ka ho. Duty train sunga duty kit ni. Sa mo mo. Lang na yung ta. Che lampi ho. Amo langa hi chang, chang jong, chang ti ding pon mai wheat, tin dan hi wheat ho ko hin, nim cha cha. Tua hi abol phat lai ta dan hi. Nga veleu chun. Chang jong hilou, nim cha cha hin tin. Tua. Yeah, really profitable. Because na, every day. Yeah. Birthday invitation, no, anniversary, program na. Koima um tapon. Tua hi ghost hunter ka, ghost hunter ke su nai te. Okay, masa te, kei masa te kha. Thil ani ong va phe. Ta mi koima um talou he chi. Veu ve. Dei tunia hi UP a ka tha ho jong um, UP a kum jong um ban le. Banaras, hoila lai ham. Kana mi ka tha pa jong um mai ja hi. Tu koima um talou hi. Che ong ka mai tai. Chi pulang. Chi hi tai. Train khat ahung kinga in. As Train to Busan film koi jing ta kom dan ai. Train la ngan, train la ngan a kikhusa jing ta hi. वही। James Bond, James Bond बोले ना। Tui ju hung nom lou ham, asat dan dan hi pai um tapoi. Tui jong om om ngai talou, asa ja khat ka ga don hi chapa. Li gu jing. Jan lha chu mun nia group ni hung kum lha oi te. Keiho tua hi Himachal zone di hoi direct a ben diu da dei tai. Second class. Ipi hile, tuni day 2 a dingin ichan chu tan tin. Jan lang hoi ka kap nom lou na ji chu, jan a hi view jong kimu thei ji lou, hijeh a chu kan kap ji lou in tin. Ipi hile, day 3 jing le ka che kit uva la Himachal lang kong thun lang le khun gam hung nop ma le hoi tua ka hin kap kit e hi. Tuni a ding ichan hin chai tau te. Ana damsel tauvin, patdoh va kit diu ahitai.